Bacağındaki ağrılardan şikayetçi olan bir adamın topraklama matı kullandıktan sonraki değişimini inceleyelim. Matla temastan sonra dünyanın elektronları vücuda akın ederek parasempatik sinir sistemini uyarır ve vücut toparlanma moduna geçer. Topraklama sayesinde vücuttaki elektriksel yük dengelenerek ağrının hafiflemesini sağlar. Kan dolaşımının iyileşmesiyle kas ve dokulara daha fazla oksijen ulaşır ve iyileşme sürecinin hızlanmasına katkıda bulunur. 2 hafta sonunda ağrıya sebep olan iltihaplanma azalır. Artık ağrı çekmez ve sağlıklı yaşamına geri döner. Siz de doğanın şifasını evinize taşımak istiyorsanız web sitemizden hemen sipariş verin.